banget. Nggak bisa. Aku harus tahan. Om kecil masih nunggu aku. Asal aku bisa tahan, aku bisa bersama om kecil. Itu bukan cinta sama sekali. Kalau dia benar-benar cinta sama kamu, dia nggak akan ninggalin kamu di sini. Dia sudah mengurung kamu selama 1 tahun penuh. Dia bahkan nggak peduli sama kamu. Kamu bohong. Kami memang saling cinta. Dia udah ngerawat aku 10 tahun penuh. Kami paling ngerti satu sama lain. Kami memang saling cinta. Nggak ada yang bisa misahin kami. 그댈 보기 위해 먼 길을 건너왔네요. Om kecil, om bisa nggak kasih aku hadiah ulang tahun dewasa? 길인 걸 알면서도 그저 걸었죠. I fly for you. 눈 Kamu ngapain? Aku ini om kecilmu. Aku udah dewasa sekarang. 감던 내 맘에 Kamu cuma teman ayahku, bukan om beneranku. Om kecil, aku nggak mau jadi keponakanmu lagi. Cause I love you boy. 내 Aku mau. 곁으로 다가와요. Because I need you boy. 꿈에서도 그리 Buang pikiran aneh kayak gitu. Jangan bahas ini lagi, ya. Om kecil, Lamaran kamu sama keluarga Chen 다신 볼 수 없다 해. segera dijalankan. Because I love you boy. nggak mungkin. Dia pasti bakal cari aku. Dia paling sayang sama aku. Dia cuma lagi marah aja. Iya, om kecil, lagi marah. Nanti kalau dia tahu kamu bersekongkol sama Chen Lian, ngurung aku di sini, ngerampas hartaku, dia pasti bakal bunuh kalian. Oh gitu? Sayang banget ya. Dia nggak bakal bisa datang. Apa maksud ucapanmu? Apa maksudnya? Musinian, dia udah mati. Semuanya gara-gara kamu. Cinta kamu itu nggak cuma bikin dia muak. Nah, nggak mungkin. Dia. Karena mau kabur dari kamu. Dia kecelakaan mobil. Dalam ledakan itu, nggak ada jasadnya tersisa. Kematian dia, itu semua salah kamu. Semuanya gara-gara kamu. Kamu bohong. Dia membohongi aku. Om kecil, mana mungkin dia mati? Kamu adalah orang yang paling diinginkan semua orang di kota Jing. Seperti dewa yang cuma bisa diidamkan, tapi nggak pernah bisa diraih. Dia membohongi aku. Kamu cuma lagi marah, kan? Aku bakal cari tahu semuanya. Aku bakal selidiki sendiri. Sudah 1 tahun berlalu, kamu akhirnya bakal menikah. Semuanya bakal kembali seperti semula. Bosmu, Nona Yu ada masalah. Setahun yang lalu, Anda kirim Nona Yu ke keluarga Chen. Tapi setelah Chen Lian bertemu dengannya, dia terus nggak mau nyerah. Lalu mereka pun mengirimnya ke rumah sakit jiwa. Apa maksudmu? Hari ini, seharusnya adalah Chen Lian dan pernikahan dengan Nona Yu. Tapi Nona Yu, aku dengar soal kecelakaan mobilmu. Sudah, dari rumah sakit jiwa, kabur. Ayu, sejak kecil di keluargaku selalu dimanja. Tak pernah sekalipun merasakan kesulitan.
Mulai hari ini, aku menyerahkan dia padamu. Setelah menikah nanti, kalau dia sampai kehilangan satu helai rambut saja, keluarga Chen pasti akan kubuat membayar mahal. Ya, tuanmu tenang saja. Aku tidak akan mengecewakan Jin Huan. Paman kecil, kamu benar-benar mau melihatku menikah dengan orang lain? Ayo, jangan dipikirkan. Ini semua aset keluargamu, bernilai ratusan miliar. Mulai hari ini jadi mahar untukmu. Aduh. Kehidupan ke depan jalani baik-baik. Ayo. Hanya dengan melakukan ini, diam-diam mengawasi dari tempat gelap. Orang yang mengincar nyawamu tidak akan memperhatikanmu. Kamu bisa aman.陈脸，你送我进精神病院，霸占我家家产，射击小叔叔出车祸，害他失踪，应该没有想过我于静欢有朝一日会逃出来吧？送你的大礼马上就要到了。陆绵绵女士愿意嫁给眼前的这位男士吗？我愿意。陈脸先生，你愿意娶对面这位美丽的女士吗？愿意。Wah, siapa dia? Cantik banget. Kenapa dia datang ke sini? Bukankah dia itu mantan istrinya Pak Chen? Mantan istri yang sakit jiwa. Benar juga. Dengar-dengar, dia nggak cuma bermasalah secara mental. Tapi juga ada urusan sama pamannya sendiri, hubungannya serba nggak jelas. Hubungan mereka kacau banget. Bukannya kamu di rumah sakit jiwa? Kok bisa datang ke sini? Katanya hari ini ya suamiku hari pernikahan besarnya. Aku sengaja datang buat kasih hadiah besar. Selamat menikah. Aku kembali. Selamat menikah. Aku kembali. Eugene Huan. Kamu sengaja datang bikin ribut ya? Aku cuma bercanda kok sama kalian. Lihat kalian sampai ketakutan begitu. Chen Lian, di rumah yang paman kecilku siapkan untukku, di kamar pengantin yang disiapkan untukku, menikahi wanita lain. Kamu memang keterlaluan. Bahkan lebih hina dari seekor anjing. Aku salah bicara. Maaf ya sayang. Mereka lebih buruk dari anjing. Dengar-dengar, Direktur Chen itu bisa sukses di kota A gara-gara mantan istrinya. Baru bisa bertahan dan mengokohkan posisi di kota A. Sekarang malah bikin mantan istrinya jadi gila. Ngomong lah. Terus nikahin yang baru lagi. Bukankah dia pria Phoenix itu? Nona Yu kasihan banget. Eugene Huan. Kamu sudah keterlaluan. Keterlaluan. Chen Lian. Dan kalian semua, kalian masih ingat paman kecilku? Ngapain bahas orang yang sudah mati? Mati. Akhir-akhir ini, setiap hari aku selalu memimpikan dia. Wajahnya sudah tak seperti dulu. Dia bilang ke aku, dia sakit banget. Dia juga bilang dia udah pulang. Alah. Di depan pintu masuk, di ruang tamu, di ruang kerja. Bahkan di kamar tidur kalian pun ada dia. Bayangannya di mana-mana. Gimana? Kalian nggak lihat dia? Sudah, jangan ngomong yang aneh-aneh. Paman kecilku juga bilang, kalau kau nggak perlakukan aku dengan baik, dia bakal balik lagi. Dia akan datang mencarimu. Kalian? Aku cuma bercanda sama kalian kok. Bagaimana mungkin paman kecilku? Mana mungkin dia bisa mati? Dia sedang menunggu aku datang menemuinya. Aku lagi cari dia. Tunggu sampai aku bereskan semua ini. Kalian berdua, dasar pasangan bajingan. Aku akan langsung pergi mencarinya.
You're gonna hear me out. Just like wanna find me now. 빛을 봤음 죽였던 남다심. 헤아릴 수 있을까? 긴 한숨은 쉬어 감추는 밤. 바래지는 아련한 Paman kecil, ayo. Setahun ini kamu segera selidiki semuanya tentang Eugene Huan. Semua kehidupan yang dijalani selama setahun ini. Jangan lewatkan satupun detail. Siap. Dan juga, Orang-orang yang pernah menindas dia, jangan biarkan satu orang pun tetap hidup. tapi kalau begitu, itu bisa mengganggu rencana Anda. Jangan banyak bicara. Siap. Tuanmu, apa Anda sudah siap mengungkapkan semuanya padanya? Belum. Selama aku tidak menampakkan diri, mereka tidak akan bisa mengejarnya. Begitu mereka tahu kalau kami masih berhubungan. Mereka pasti akan memburu dia habis-habisan. Jadi, jangan biarkan dia tahu apapun tentang ini. Anggap saja aku sudah mati. Ayo. Tunggulah sebentar lagi. Paman kecil akan melakukan segalanya untukmu. Aku akan membereskan semuanya. Paman kecil, kamu sudah kembali. 하루만 또 하루만 다시 널 볼 수만 있다면 더 멀리 더 깊이 날 데려가 줘 나를 끌어줘 Kenapa begitu mirip? Paman kecil. 투명한 너의 모습과 달콤한 목소리 조용히 날 감싸고 Apa yang sedang kau pikirkan? 널 보며 Orang yang paling tidak ingin ditemui kamu sekarang. 달라 Tapi aku percaya, kau paman kecil. Pasti punya alasan. Memilih untuk tidak mau menemuiku. 뿐인데 Sekarang, 널 사랑해 aku akan merebut kembali semua yang seharusnya milik kita. 봐야 하는 걸까 난 이 밤 Lian, Eugene Huan pulang kali ini. Apakah dia datang ke sini untuk balas dendam pada kita? Jangan takut, Mian Mian. Dulu kita bisa menjebloskan dia. Lewat masuk ke rumah sakit jiwa. Sekarang juga bisa. Kita bisa mengusirnya lagi. Begitu ya? Eugene Huan, aku dan Alian sudah menikah. Kau tidak diinginkan di sini. Kau lupa? Villa ini diberikan paman kecil untukku. Akulah pemilik sebenarnya di sini. Eugene Huan, apa yang akan kau lakukan? Ah, kau benar-benar sudah gila. Iya, melihat kalian menduduki tempatku, aku benar-benar jadi gila. Mau coba tebak? Apa yang ada di sini? Sama? Eugene Huan, kamu benar-benar sudah sinting. Apa yang kamu lakukan ini? Korosifnya kuat sekali. Cepat pergi dari sini. Mian Mian, Sampah. Tarik napas dalam-dalam. Jaga keseimbangan tubuhmu. Ingat, moncong senjata tidak boleh pernah. Coba ke teman satu timmu sendiri. Apa ini barang jorok?
Jijik banget, sumpah. 지울게 너에게 남겨줬던 추억까지도 바랄게 너와의 기억도 남지 못하게 더는 다가갈 수 없어 내게 이런 마음이 너무 Baju-bajuku hancur semua. 너의 기억 모두 가져가줘 다 지워줘 Apapun yang kena asam sulfat, barang-barang itu, buang semuanya keluar. Nona, di dalam rumah penuh asam sulfat, Nona. Kalau semuanya dibuang, sepertinya kita harus kosongin rumahnya. Kalau gitu, Tuan Chen dan Nona Lu. nggak bisa tinggal di sini lagi. Ini wilayahku. Aku mau ngapain? Aku bisa lakukan apa saja sesukaku. Aku nggak cuma mau usir mereka keluar. Aku juga mau adain pesta comeback. Kasih tahu seluruh kota Beijing. Aku udah balik. Pergi, sebarkan undangan-undangan itu. Cari 4 model pria tampan. Cepat sana. Siap, Nona. Kakak, halo. I've got an appetite. Specific taste get lonely. Not trying to start tonight. Cause the girls gotta eat, yeah. I might be out of touch, but I won't take it slowly. Don't need to talk too much. Get my body to speak. Hari ini. Ini pesta kembalinya aku. You got me pushing. Aku undang semua orang penting di kota ini. Layani mereka baik-baik. Uangnya nggak bakal kurang. Paman kecil. Kamu pernah bilang, yang paling aku takutkan adalah kalau Ahyu jadi rusak. Sekarang lihat aku kayak gini. Masih mau mengumpet juga. Semalaman aku keliling. Capek banget. Semua gara-gara si gila Eugene Huan. Kalau saja dia nggak merusak tempat tidur. Sampai hancur nggak bisa dipakai tidur. Mana kita jadi harus keluar tengah malam. Harus beli semua ini juga. Tolong tunjukkan undangannya ya. Aku balik ke rumah sendiri. Ngapain pakai undangan segala? Nona Yu sudah perintah. Tanpa undangan, siapapun nggak boleh masuk. Aku mau lihat siapa yang berani halangin aku. Ah, Eugene Huan, kamu benar-benar kejam. Untuk penyebab kematian tuanmu, masih butuh sedikit waktu lagi. Secepatnya. Kesabaranku. Aku ada batasnya. It's just a party game, but I won't let you down. Let go your sorrow in my arms. Why do you still stay? Promise not let you down. I know you don't want to let me go. Don't say a thing. I'm right next to you. Close your eyes. Paman kecil. Putri kecilku, kenapa kamu nyeker lagi? 기분 좋은 느낌 은은하게 스며든 Paman kecil. Paman kecil, Nona Yu, kamu salah orang. Kamu mimisan. Lap dulu. Paman kecil. Kamu ya? Itu kamu kan? Paman kecil, benar-benar kamu. Nona Yu, kamu salah mengenali orangnya. Sapu tangan ini sudah kotor. Biar aku bawa pulang dulu. Mirip banget. Tapi kok rasanya beda? Jangan-jangan aku salah orang. Tapi perasaan ini, mana mungkin aku salah? Nona Yu, maafkan saya. Aku salah orang. Mana mungkin kamu itu dia? Orangnya itu
kaku dan kolot. Kalau dia yang ada di sini, sudah pasti akan langsung menolak. Aku yang memaksanya pergi. Akulah penyebab dia kecelakaan. Karena aku, dia lenyap tanpa jejak. Dia pasti belum mati. Dia sedang menyalahkanku. Menyalahkanku. Salahku terlalu keras kepala. Kalau bukan karena aku, dia juga nggak akan begitu. Nona Yu, yang sudah berlalu. Dia ingin kamu bisa melepaskannya. Paman kecil. Jadi, sebenarnya kamu itu dia atau bukan? Kamu ini benar-benar pembawa sial. Kamu usir anak kesayanganku. Kau usir dia dari rumah. Sementara kamu enak-enakan di sini sendirian. Hidup enak bebas. Keluarga Chen kami ini. Dosa apa yang sudah kami lakukan di kehidupan lalu? Sampai kena orang kayak kamu. Tuanmu! Tuanmu! Sekarang bukan waktunya berurusan denganmu. Dia bukan Musinian. Aku benar-benar nggak tahan lagi. Yang seru. Yang lebih seru masih akan datang. Kamu. Kamu. Siapa kamu, ha? Eugene Huan. Di rumah gila sendiri nggak apa-apalah. Berani-beraninya di luar. Sampai-sampai pelihara laki-laki di luar. Iya, Eugene Huan. Kamu nggak tahu malu ya? Bahkan cari orang lain. Pengganti paman kecilmu. Diam! Kamu. Mama! Berani-beraninya kalian sama ibuku kayak gini. Ah! Cepat panggil ambulans! Satpam! Kalian mau apa? Wah, lepaskan ibuku. Wah! Tak kusangka. Kamu cukup hebat juga ya. Insiden yang merusak suasana sudah berakhir. Ayo ikut kakak. Kita main sesuatu yang seru. Wajahmu benar-benar mirip paman kecilku. Cuma paman kecilku saja yang bisa melindungiku seperti ini. Kamu benar-benar bukan dia. Nona Yu, kamu belum minum. Sudah mulai mabuk. Nona Yu, belum minum. Sudah mulai mabuk. Benarkah? Tolong ambilkan segelas susu hangat. Ya. Kamu tahu nggak? Paman kecilku juga suka ambilkan minumanku. Jadi susu. Kesehatanku kurang baik. Tidak cocok untuk minum alkohol. Oke. Aku nggak minum. Kamu saja yang minum. Nggak mau ya sudah. Aku minum. Pelayan, ambilkan aku alkohol. Kamu pasti paman kecilku. Bener kan? Begini sudah cukup. Paman kecil. Aku mau lihat. Melakukan ini. Kamu masih bisa diam saja? Ayu. Ayu. Musinian, itu kan kau yang menyaksikan sendiri. Putri kecil yang kau lihat tumbuh dewasa. Bagaimana mungkin kamu? Sudahlah. Paman kecilku nggak bisa minum alkohol. Kamu memang bukan dia. Kalau begitu kamu sendiri. Kalau memang tidak bahagia di sini, kenapa kamu kembali? Villa itu hadiah dari paman kecilku. Kalau aku harus mati, aku akan mati di sini. Jangan harap ada yang bisa merebutnya dariku. Memangnya itu sepadan? Eugene Hun.
itu cuma sebuah rumah. Kapan kamu bisa belajar untuk mencintai dirimu sendiri dengan benar? Apa yang kamu tahu? Paman kecilku sudah pergi. Lalu apa gunanya aku hidup? Kamu bukan paman kecilku. Kenapa kamu ikut campur? Maaf, Fasya. Aku tadi kelewatan. Kalau saja paman kecilku masih hidup, takkan ada yang berani menyakitiku. Sayangnya. Ayo, aku di sini. Orang-orang yang sudah menganiaya kamu. Takkan kulepaskan satupun dari mereka. Kalau paman kecilku benar-benar sudah mati, aku akan ikut bersama mereka. Mati bersamaku. Ayo! Kecelakaan itu bukan kebetulan. Dengan hanya Chen Lian seorang diri, dia tidak berani. Sebelum aku tahu semuanya, mengungkapkan jati diri, aku takut justru akan membahayakanmu. Kamu cukup hebat. Wajahmu mirip 70% dengannya. 1 juta sebulan. Aku bayar. Paman kecil. Aku tahu aku salah. Jangan pergi, ya. Paman kecil. Jangan pergi. Ayo. Ternyata kamu masih menyimpannya. Eugene Hun, baru keluar dari rumah sakit, malam-malam tidak pulang, masih saja bergaul dengan laki-laki liar seperti ini. Sungguh keterlaluan, merusak nama baik keluarga. Memalukan sekali. Perkenalkan. Ini model pria baru yang aku pelihara. Mulai sekarang dia akan sering datang ke rumah. Eugene Hun, kamu benar-benar tidak tahu malu. Aku tidak tahu malu. Kalau begitu kamu sendiri, tinggal di rumahku, makan pakai minum dari uangku. Pakai uangku, menyimpan perempuan lain. Apa hakmu menuduhku? Chen Lian, putri kecil yang aku jaga dengan sepenuh hati. Berani-beraninya kamu memperlakukannya seperti ini. Eugene Hun, hari ini aku benar-benar harus memberi kamu pelajaran. Ayo, Kamu memanggilku apa barusan? ayo. Tadi malam kamu bilang, kamu paling suka dipanggil seperti itu olehnya. Mian, kamu nggak apa-apa. Eugene Hun, kamu sudah terlalu keterlaluan. Cepat minta maaf pada Mian. Kalau makan dari orang lain, tahu dirilah. Rumah ini punyaku. You Group juga punyaku. Kalau memang berani, bunuh saja aku. Eugene Hun, jangan kira aku tidak berani membunuhmu. Kamu nggak takut Chen Lian bunuh kamu? Dia cuma pengecut. Kalau dia benar-benar nekat membunuhku, rumah ini akan langsung beralih ke pemilikan yayasan atas nama Musinian. Dia tidak dapat apa-apa. Ada apa dengan gelang ini? Ada apa dengan gelang ini? Kalau tahu terlalu banyak, tapi bakal dibunuh supaya bungkam. Bang! Ayo. Kamu nggak apa-apa. Kenapa nggak menghindar? Ini gelang kejut listrik. Semua pasien gangguan jiwa berat, semuanya diwajibkan memakainya. Waktu aku nyetrum Lumian-Mian, kamu lihat sendiri kan? Musnian, kamu sama sekali nggak takut. Jadi waktu itu kamu mimisan. Juga gara-gara gelang ini kan? Ayo.
Gelang ini. Benda ini cukup kuat buat melukai orang dewasa. Kamu nggak ngerasa sakit apa? Sekarang lepasin aja. Aku udah terbiasa. Lagi pula, sekarang ini jadi senjata buat melindungi aku. Gimana cara lepasnya? Nggak bisa dilepas. Sudahlah, nggak usah dipikirin. Sekarang kita, ada hal yang jauh lebih penting buat kita lakukan. Baby, don't lie, it's okay that you crave me. Your eyes on my body are shaking. Get high on me before you're forsaken. Pretty when you say my name like that. Feel your lips trace down my neck. Can I be sure that you won't walk away? Why'd you love deception? Kenapa? Ada sesuatu yang nggak boleh aku lihat ya? My head is spinning over you. I think I'm losing my defenses. When I'm standing next to you. Pergi sana. Aku udah nggak tertarik lagi. Gimana hasil penyelidikan? Kenapa lama banget? Kenapa nggak balas pesanku? Nona Yu, ini tuanmu. Video dari hari kejadian. Dalam situasi kayak gini, nggak mungkin ada yang masih hidup. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Paman kecilku, mana mungkin dia mati? Nggak mungkin. Aku nggak percaya. Aku nggak percaya. Orang yang mirip paman kecilku itu memang aneh banget. Aku pengen tahu. Sebenarnya apa yang kamu sembunyikan? Berhasil. Siapa yang ngehack HP aku? Ayu. Ayu. Selain info soal ibu-ibu kaya, nggak ada apa-apa lagi. Ternyata emang cuma model cowok biasa. Dengan surat wasiat ini, Sampai Eugene Huan benar-benar hilang dari dunia ini. Yushi bakal sepenuhnya jadi milik kita. Bensin yang aku suruh beli, udah siap belum? Udah siap. Cepet banget ya. Udah nggak sabar pengen bunuh aku, nutup mulutku ya.
Gimana kamu bisa keluar? 出来了， Apa sebenarnya yang terjadi? Baru saja aku berniat mengakhiri hidup bersamamu. Kamu malah membantuku menata seluruh skenario. Semuanya sudah kamu siapkan. Chen Lian, siap-siap. Sudah siap mati jadi tumbal untuk pamanku? Apa maksudmu sebenarnya? Miss， Coba pikir baik-baik. Hari itu waktu kalian pergi belanja. Apa yang sudah aku lakukan? kamu panggil banyak model cowok ke rumah, berbuat mesum rame-rame. Benar. Selain mengadakan pesta liar itu, aku juga menaruhnya di setiap kamar di rumah. Sudah aku taruh ini di semuanya. Asal ada satu yang meledak, yang lainnya akan ikut meledak semua. Eugene Wan, menurutku kamu benar-benar sudah gila. Kamu benar-benar mau mati bareng kami? Iya, aku memang sudah gila. Pamanku sudah mati. Kita semua juga nggak usah hidup lagi. Kita ikut mati temani dia. Gelang itu melukai orang lain juga diri sendiri. Tetap harus punya yang baru. Butuh alat buat jaga diri. Uang putus hubungan. Jangan jadi model cowok lagi. Mulai hidup normal. Villa ini pamanku yang kasih ke aku. Kalau mati, aku juga mati di sini. Siapapun tidak akan bisa merebutnya dariku. Ayu. Buka pintu, Ayu. Ayu, Jangan lakukan hal bodoh. jangan emosi. Ayu. Ayo bicara baik-baik. Bu, pintu sama jendelanya tiba-tiba nggak bisa dibuka. Ya. Itu. Itu bom. Cepat. Kamu benar-benar gila. Ngapain kamu datang ke sini? Cepat taruh barang itu. Jangan ikat. Coba cari cara. Anak, dengerin mama. 3, 2, 1. Ayu. Gagal buka kuncinya. Ayu. Ada jalan lain nggak buat masuk? Harusnya aku udah mikir soal ini. Di negara ini jual beli dilarang keras. Barang yang mudah meledak seperti ini. Kamu lucu banget sih. Mana mungkin bisa beli barang kayak gitu? Sialan. Ternyata aku ketipu. Eugene Huan. Kamu sudah siap mati. Perempuan gila ini mau ngapain lagi sih? Chen Lian. Bukankah kamu ingin bakar aku sampai mati? Oke. Aku kabulkan permintaanmu. Semua ruangan sudah dikunci rapat. Memang bomnya palsu, tapi bensinnya benar-benar ada. Itu asli. Apa yang kamu lakukan? Kalau kamu memang mau mati, jangan seret kami dalam urusanmu. Lepaskan. Ayu. Pergi. Mama, cepat hentikan dia. Serahkan ke aku. Beri aku. Kasih aku. Kalian yang sudah mencelakai pamanku. Semuanya ikut mati bersamaku. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, like
Ayu, kau hampir bikin aku mati ketakutan. Aku hampir saja seumur hidup takkan pernah bisa melihatmu lagi. Manis kecilku, sekarang juga akan kubunuh kamu. Anakku, Pengawal, bawa mereka bertiga ini. Seret ke bawah. Mulai saat ini, tak boleh lagi. Tidak boleh melangkah masuk barang setengah langkah pun. Eugene Huan, aku pasti akan menghabisimu. lepaskan. Aku mau bersamanya, mati bersama dia. Lepaskan. Mereka yang membunuhnya, paman kecil. Lepaskan aku. Tenanglah. Ayu, kenapa kamu sebegitu tidak tahu caranya? Kamu harus tahu cara menjaga dirimu sendiri. Paman kecilmu sudah meninggal. Demi pria yang sudah mati, sampai mau mengorbankan nyawa sendiri segala. Apa itu layak? Diam. Paman kecilku di dunia ini. Dia yang paling sayang padaku. Kamu sama sekali nggak ngerti. Kalau kau berani lagi memanfaatkan rasa sayang terhadap paman kecilku, berbicara tidak sopan, kamu ikut saja pergi bareng mereka. Pergi saja bersama mereka. Ayu. Sebenarnya akulah. Kecelakaan mobil tuanmu, Chen Lian hanya bidak saja. Dalang sesungguhnya adalah para konglomerat Beijing ini. Dan satu lagi, di TKP tidak ditemukan jejak DNA tuanmu. Dia mungkin masih hidup. Siapa sebenarnya kau? Terima kasih sudah menyelamatkanku tadi. Kalau kau sudah bisa merelakan semuanya, jangan pernah lakukan lagi. Melakukan hal bodoh seperti ini. Ayu. Baru saja aku dapat kabar. Orang-orang ini semuanya terlibat menyakiti paman kecilku. Katakan padaku, kalau aku menyingkirkan semua orang ini dan menyelesaikan semuanya sekaligus, bukankah itu akan sedikit lebih untung? Cukup. Sebenarnya aku tidak mati. Maaf Nona besar. Jaja. Tadi waktu aku bersih-bersih tanpa sengaja membakar bensin di taman. Apa yang barusan kau katakan? Ulangi sekali lagi. Tidak boleh. Semua rencana yang telah kususun selama ini, semuanya sudah hancur. Kalau nggak mau ngomong, keluar sekarang. Keluar! Tidak. Aku tidak mau pergi. Aksi Chen Lian hari ini, pasti ada dalangnya di balik layar. Aku harus tetap di sini untuk melindungimu. Kenapa? Kurang uang ya? Aku sama sekali tidak butuh uang itu. Ayu, Kapan sih kamu? baru bisa benar-benar dewasa. Aku Eugene Huan hanya mendengar satu orang saja. Itu paman kecilku. Kalau mau aku jadi dewasa, itu bukan tidak mungkin. Janji padaku 3 hal. Apapun yang kusuruh kamu lakukan, apapun itu kamu harus lakukan. Bagaimana? Ayu. Dulu, Terserah kamu mau apa, tapi tetap saja. Kalau tidak mau ya sudahlah. Pergi. aku janji padamu. Hal pertama, perankan paman kecilku. Cuci kakiku. Baik. Hah. Kaos kakiku belum dilepas loh. Gimana mau dicuci? Fokus dong. Paman kecilku nggak akan seceroboh itu. Ayo cuci. Hal kedua, temani aku tidur. Hal kedua, temani aku tidur. Tidak bisa. Kalau kamu nggak mau, pergi saja. Begitu keluar dari pintu ini, kita sebaiknya tidak. Jangan pernah bertemu lagi. Sekarang entah sudah berapa banyak orang yang mengincar Ayu. Aku sama sekali nggak boleh membiarkan dia sendirian. Baiklah, aku akan menuruti permintaanmu.
Jangan banyak gerak. Tidurku ringan. Still I can't believe what you say, quaking at the name. Cepat tidur. Linji. Chen Lian mendapatkan banyak informasi dari tangannya. Banyak info yang dia serahkan. Lebih baik kita mulai dari dia saja. Halo, Pak Mu. Siapkan sebuah pesta minum. Undang semua orang penting di Beijing. Cari cara. Pastikan Linji juga hadir. Kasih bocoran ini, beritahukan pada Yu Jinhuan. Baik. Kalau Ayu mau balas dendam, akan kubantu balaskan untukmu. Asal kamu jangan lagi berbuat nekat dan cari mati. Paman kecil. Aku sungguh kangen kamu. Chen Lian. Serta semua orang yang sudah menyakitimu. Tak akan kubiarkan satu pun lolos. Nona Yu, malam ini ada pesta di Beijing. Orang ini mungkin tahu kabar Pakmu. Linzi dan orang-orang yang menjebak paman kecil itu, mereka itu hubungannya sangat dekat. Sepertinya aku benar-benar harus bertemu dia. Paman kecil, aku pasti akan membalaskan dendam untukmu. Nona Yu sudah sampai. Semuanya sesuai rencana. Tempatnya mewah banget. Kok dia bisa ada di sini? Ambisi bisnismu luar biasa ya. Kemana-mana bisa saja ketemu kamu. Tapi hari ini aku ada urusan penting. Anggap saja kita nggak saling kenal. Akhirnya ketemu juga. Tuan Lin, ini apa? 这是 Tuan Lin, ternyata benar orang besar suka lupa. Keluarga kita berdua, kerjasamanya sudah banyak. Saya yang kurang perhatian. 我疏忽了。 Saya hukum diri sendiri, minum 1 gelas. Nona ini, bagaimana aku harus memanggilmu? Yu Jinhuan. Ayu, kamu benar-benar harus hati-hati. Tuan Lin sudah mabuk. Kelihatannya hari ini bukan saat yang tepat untuk bicara soal kerjasama. Kita lanjutkan lain waktu saja.
Nona Yu, 于小姐， hari ini 就 saja 今天， aku sudah suruh sekretarisku menyiapkan ruangan yang tenang. 房间。 Silakan. 行， Perempuan cantik, proyek ini dan kamu, aku mau semuanya. 都要。 Info dari paman kecil. Hari ini aku harus dapat itu. Semua orang, lindungi Nona baik-baik. Oke, Kancu, kalau berani bikin masalah sedikit saja, aku bakal kirim kalian ke Camp pengungsi di Afrika. Sekarang, waktunya kita bicara tentang sesuatu yang ingin aku tahu. Kamu. Kamu mau ngapain? Aku cuma mau tanya beberapa pertanyaan. Jawab jujur saja. Baik. Lepaskan aku. Lepaskan, sial. Ternyata dia juga punya rencana cadangan. Berani-beraninya menjebak aku. Aku urus kamu dulu. Aku kirim kamu bertemu Raja Neraka. Lepaskan aku. Lepaskan aku. Masih berani teriak juga. Tolong. Tolong. Lepaskan aku. Lepaskan aku. Lepaskan dia. Berani sentuh orangku. Cari mati kau. Gimana? Ada bagian lain yang luka? 听说流言直到这一刻不攻自破。你 Kok kamu ada di sini? 怎么会在这儿？ Aku. Kebetulan lewat saja. Lagi terima tamu? 杰克， Masalah hari ini. Jangan sampai dia bisa ngomong ke siapa-siapa. Kalau sampai terjadi, repot urusannya. Yang ketiga, jadi pengawal pribadiku. Mundur saja dari klub. Baik.